Hello guys, siloké anu video sopé silo donyi kala aipé mépodung. Ponongonam do kio ingém pilama billungai supak amongém takbur gekula. Okkai tuloyé, lopaé, horiyé, palengém yonnu sugel piyé. Supak ngolu oyingém pidam takbong, odokké kuti marigé jalnangém sun soit takbong, odokké oyidé sadak kudak do, aiyeson aimason, kapé oyidé yeson, édém num dekai kupé dé. Bye bye.